Tuir informasaun husi Governu Timor-Leste ne'ebé GMN asesa, empreza británika ho naran Wood ne'ebé hala'o estudu entre abríl to'o novembru tinan 2024, konfirma katak opsaun dekadoras mai Timor-Leste ne'e viavel no iha liu vantajen ba povu Timor. Estudu ida-ne'e mós garante benefísiu ekonómiku no sosiál bainhira dezenvolve projetu Greater Sunrise iha Timor-Leste. Estudu ida-ne'e mós avalia opsaun haat kona-ba dezenvolvimentu gás naturál likefeitu Timor-Leste, Darwin LNG, Eastwick LNG no instala LNG foun iha Austrália. Husi opsaun haat ne'e hotu-hotu viavel. Maibé opsaun kona-ba harii LNG iha Timor-Leste konsideradu iha kustu ne'ebé ki'ik ekonómika no sosialmente, sei lori retornu diretu no indiretu no sei kria impaktu boot ba sosioekonómiku Timor-Leste nian. Opsaun ida-ne'e mós prevee impaktu boot iha produtu internu brutu no kria empregu ba timoroan sira no fó retornu boot ba konsórsiu husi dezenvolvimentu Greater Sunrise. Empreza Wood ne'ebé iha esperiénsia barak kona-ba estudu viabilidade ba gás naturál, utiliza kritériu rigorozu hodi analiza aspetu enjeñaria, teknolojia, finansiamentu, estrutura komersiál no mós impaktu fiskál, ambientál, saúde no seguransa no sosioekonómiku. Iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru husi Timor-Leste no Austrália halo deklarasaun konjunta ida hodi afirma kompromisu nasaun rua nian ba dezenvolvimentu Greater Sunrise iha Tasi Timor. Ekipa kobertura, GMN.